Omwancho mategereri na gusugiri andonse asoberete na karibu asamagana maya kurwa Abagusii Global Radio yebire biga bya abono litirane Laban Momanyi negati yali nkwariganiritie omugabana we county ya Nairobi Mike Mbuvisonko kobeka chimashini ja biometric asicha bisi chonsi che county ya Nairobi ensemo y'ababunge kubwatisya ekiombe kya Kenya National Union of Teachers kwamereria ochakigwa ku murubiri muya wa masomo nabo igo musasiroti Father Lawrence Nyanga komocha okomentekana w'ikinyumba cyo konya marwa ase county ya Kisii ayo amo na yanda mange na kwariganire togende amo twimanye Abagusii Global Radio ingata ya mwanya yetinge samangana mayiya omo governor we county ya Nairobi Mike Mbuvisonko nigo achikire buna chimashini cha biometric chibekwe ase chovisi chonsi che county ya Nairobi eliokobwata amangana y'abakori meremo abo bagosona gosoka kurwa ase chavisi echo ubunenjere yemo yogokine obokoreri korengana na Sonko nigo atebobuna eyo nebenjere engiya yogotanga abakori gasi kwebacha gokora emeremo abakori gasi bonsi be county yobono nigo bagucha koena na oroboti rwabo elio koenekia buna hango tanga bale bikore ibya abande koegwa engeria batari kurwa obokoreri gochase county yo lokya enkoro yao esemye na na gutigana nayo ensemo y'ababunge nigo besokirie kubwatisya ekiombe gyoko egerera obwene bwa balimu Kenya National Union of Teachers KNUT kwamereria enchera murubiri muya bw'egisemi ochakire gwikiraniwa omoseneta Onandi Samson Chelagei nabo igono moseneta Narko Ledama nigo babolire buna omurubiri yo oratirnigwa egekogera ababwatani bande begisemi tibara bwatira nabo ikiranu aso murubiri yo nigo bono hababunga abo bamochiri mu waziri wegisemi Professor George Magoa asekeli batebire nugo chakya omurubiri yo ase chinsemo chinde chigenderete kwemurunganiria amangana ao omusasiroti bwe kanisa yege katoliki yobo igore chaplain we University ya Kisii Father Lawrence Nyanga nigo amochiri ensemo elietenirete oko niwa kwa marwa yogo tindia nabo igo nokurwa wechi license imeye county ya Kisii asekelia tebiruna nukorara ase emeremo yabo Nyanga nigo atebiruna chinsemo chokonia ekinyuwe meye county ya Kisii nigo chikwigurwa nonyene chinsa chiri chitanchiri ne serikali Father Nyanga nigo boigo atebobuna chinsemo chokonia marwa nabo igo chokwegokya nigo bono chiamentekanire na nigo chairere abantu abange anene abasaye gotinda kurwa mambi goikamagoroba bono Nyanga nigaburire serikali ya county ya Kisii kubwatirana ne serikali enene elio kurigereria engana eyo unasikiliza AGR live Abagusii Global Radio.com na omwanjo mategerari nyuma ntarakora amangana maya tiga nkoariganie ase kengese kebitage ine nomanyete buna ekero omonto eitire ase uwesunge gutumeke ngori gose konywa nonye neliogo ase amate yabaruya nigo akoegwa egesuro nonye tomanyeti bono tiga nkomanye nonye omonto wesungirie nabo igo bweitire nonye gakorusigwa ase nkendu nigo agoikiwa mogoroba kubwamuramurire nabantu tibali kolera kwana tikiri kobao nabo igo masabo atari gokorwa na nigo agotinde kwa butuko boigo nyuma atarabekwa engoro ime nigo agwakwa eboko ngoli tikiri gotumeka gotirimbukia omubere gocyase oboina nigo akorutwa elinde agende nebirecha muriro turi gutwa isiko nabantu tibali kogesa korende ebyo nebitage litariane Laban Momanyi Bono Abagusii Global Radio nigo tolembe ochinza chonzi Abagusii Global Radio wetira ase number 484-718-0583 484-718-0583 chinza emerongo ebere na inye mambi mubasona morogoba nonye n'obutuku mwensi amatera yoko bakukurandia na ogoteberani Abagusii Global Radio nero yoke gokwa omogokwana obumanyi otagitinda bono Abagusii Global Radio ngochire gokubwatania n'omugusii enzingima ejare kwemwe ndoto y'omugusii tonyore Abagusii Global Radio.com